TVC nih nan kut kan in tlaih hna. May ni nga zinglei thawngpang ka rak chim lai. April nili zan suimilam 8 le cheu tluk ah Chin ramkulh Hakha Ingwa Bank pawng BOC gate i a ummi ralkap le CDF Hakha an i kap i ralkap pakhat a thi, pakhat aa hliam. CDF Hakha tu cu aa hliammi an um lo tiin kahdohnak a dih hnu tlawmpal ah CDF Hakha nih an thanh. Cun May nili zanlei suimilam 5 tluk ṭhiamṭhiam ah Chin ramkulh Hakha le Thantlang kar ah CDF Hakha le uknak latu ralkap an i kap ṭhan. Hi kahdohnak ah CDF Hakha lei aa hliammi le a thimi an um lo. Uknak latu ralkap lei in a thimi le aa hliammi zong fiang in theih khawh a si lo tiah CDF Hakha nih a thanh. May nithum zan suimilam 11 le cheu tluk Hakha Thar ah Chinland Defense Force CDF Hakha le uknak latu ralkap an i kap i ralkap minung pali an thi ṭhan tiah thawng kan theih. Hi kahdohnak ah CDF Hakha mino a thimi le aa hliammi an um lo i uknak latu ralkap minung pali an thi, minung pahra nak tlawm lo an i hliam tiin CDF Hakha nih kahdohnak a dih hnu May nili zing ah an thanh. A liamcia May nihnih ah CDF Hakha nih ramkhel ruang i tlaihmi hna cu zanlei suimilam 4 hlan ah nan thlah dih hna lai. Nan thlah hna lo ahcun CDF Hakha nih a herh ning in kahdohnak kan tuah lai tiah ralkap ralrin peknak an rak tuah hnu May nihnih in May nili tiang kahdohnak a um. Cu chungah ralkap minung pakua an thi i minung pahra renglo an i hliam. CDF Hakha lei belte aa hliammi le a thimi an um lo tiah kan theih. Hakha khua April nili ah hramhram in uknak latu ralkap uknak tangah sianginn kai lo ding tiin duhlonak langhter a si. Duhlonak langhternak cu cahang sen in catialnak le textbook meikhanghnak in tuah a si tiah thawng kan theih. May nithum zanlei suimilam 5 tluk Kalaymyo zong ah khuarung vengtu KRDA le ralkap kahdohnak a um ve. Kalaymyo Pinlung Nyangpinta ah KRDA le ralkap an i kap i ralkap minung pathum an i hliam. Cun Kalaymyo in meng 20 tluk aa hlatnak Setaw khua tiva hleikam zong ah KRDA le ralkap an i kap tiah kan theih. Kalaymyo khua kahdohnak ah ralkap kut in minung 30 leng an thi cang i minung 30 leng tlaih an si tiah RFA nih a ṭial. Shan ramkulh chaklei Natmatu khua ralzaam umnak inn 40 leng a kaang. May nikhat lio ah inn nga a rak kaang cang i kahdohnak a um ruangah khuami hna an zaam. May nihnih zinglei sang ah khua upa cheukhat nih khua an ve i hi bantukin inn 40 leng a rak kangh hi a si. Khuami hna nih inn a kaangmi hi hriamngan in an kahmi a si lo, a khangh in an khangh hrammi a si tiah an chim. Natmatu khua kiangkap ah TNLA le SSPP cu April thla thawkka in an i kap i nihin tiang an dai rih lo. Hi kahdohnak kiangkap ah a ummi khuate inn 100 leng a kaang cang tiah RFA nih a ṭial. DVC thawngpang a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.